Bonzour madam. Depi 9 er nou la, Joe. Pa kone ki ler pou resevwar nou. Joe, ou ena portab mem la, pa asiz bien. Ti trouve pa sa, twa trankil. Eh, res trankil la, dimoun pe get nou la. Sa va, madam? Lanvlop gri la, ou amenn? Mo amenn tou zafer ti ena lor latab, mwa. Ale, mo demann lanvlop la, mo bizin pa ladan. E pena lanvlop gri la, non? Gaze, Joe. Pena lanvlop. Sa ki sa? Sa maron sa, depi kan apel sa lanvlop gri? Apel sa lanvlop gri. Li apel sa lanvlop gri. Aprann inpe lekol. Dan ki lemond apel sa lanvlop gri? Joe, sa to pa mete, Joe. E mo trouv sa lor latab, mwa. Ah, li ankor dan latab la. E mwa lakaz la. E non, mwa sa lakaz. Mwa, wi, wi, ma. Lakaz, nou pre pou resevwar la. E ma. Joe. Ma. Put your head on my... Hey! Ki ou pe fer? E la, nanye ki fer. Non, nanye. E leka gobia lor mo fron. Depi taler la, met put your hand, put your hand on my shoulder, sa fer TikTok sa. La, ou ti pou met ou touni la. Non. Hein? Non, non. 24 an, inn leve ou, hein? Kouma to pe la nanye pou fer? Nek pou met montre patol papa deor la. Inn lavi sa patol papa la, montre dimoun la. Lor internet, ou pena nanye pou fer, Joe? Mo ti pe fer... Parski la, Michel pou begne la, tir so pis, tousala, mwa ki pou fer sa la. E ma! Joe! Ma! Put your hand on my shoulder. Put your head on my shoulder. Ale, bye bye. Fer konpliman mami, dir li mo pou amenn sa sarmang lot kou. Wi, ale, bye, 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 ale. Ah, ou resi sorti dan ou trou, me ou ti kapav res laba mem. Hein? Joe, to ti kone ti ena invite zordi la. Be... Ti bizin tir kart invitasion pou twa la, to pa kone normalman kan ena invite to bizin asize, to vinn ansam ar nou la. Ou mem ti dir mwa kan ena invite res dan mo lasam, me mo res dan mo lasam. Joe, 24 an to ena. Mo tou zafer mo bizin dir twa. Hein? Akoz to res vie zan sa? Ayo, sorry, mo pa konsilte mo manuel de la vie ki to'nn ekrir pou mwa, kot inn dir kouma se gran pou sorti pou asiz an konpagni, e kouma kan tro tipti pou pa asiz an konpagni. De tout fason, mo pa ti anvi vini parski zot ti pe koze dimoun, mo pa pou vinn koze dimoun ar zot, mwa. Joe! Ma! E, ou laboutik la, sa to dir pran lanti ek diri. Sa tou la, hein? Sa mem tou. Ale, bon, ale. Wey. Apre, kan to gagn enn liv pomdeter, to amene. Apre? Enn liv zwayon avek enn liv pomdamour, parski pomdamour pou marse. Me sa pa kapav fini fer lalis, ekrir tousala la, redir mwa ki to dir la, lanti. Wey. Apre? Lanti, pomdeter, pomdamour, lay, zwayon. Me get lalis to avoy mwa. Me non, sa gro koko latet la ki ou pa kapav rapel sa la. Avoy mwa enn mesaz, mo pe ale touzour, avoy mwa enn mesaz. Apre, amenn enn pasti lamant, bon pou lestoma. Non, mwa se pasti lamant, mwa. Joe! Ma! J'espère que cette compilation vous a plu. Retrouvez un nouvel épisode de Joe chaque dimanche sur TikTok et une compilation des épisodes à chaque fin de mois.